Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул пахалӑхӗ калаҫтарать. Ҫӗнӗ Шупашкарти урамсене халӑх фрончӗн хастарӗсем тӗрӗслеҫҫӗ. Туслӑхпа пӗрлӗх уявӗ. Шупашкарта Филипп Лукин композитор ячӗпе хисепленекен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс-фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳ уявӗ ҫывхарать. Асӑну комплексӗсене тирпей-илем кӗртесси чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Ҫӗнтерӳ уявне хатӗрленес ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан ветерансене кӑҫал мӗнле чыслӗҫ, тӗплӗнрех сюжетра пӗлме пултаратӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Унччен чылай ыйтӑва татса памалла. Асӑну комплексӗсене тирпей-илем кӗртесси чи пӗлтерӗшлӗ тӗллевсенчен пӗри. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 1000 ытла палӑк. Вӗсене йӗркене кӗртме юлашки вӑхӑтра усламҫӑсем уйрӑмах пулӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене Ҫӗнтерӳ кунне ҫӳллӗ шайра ирттерме, ку енӗпе халех ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушрӗ. Тӗп хулара та чылай мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳ парадне хатӗрленме тытӑннӑ та ӗнтӗ. Уявра чун-чӗрене мӑнаҫлӑх туйӑмӗ парнелекенни яланхиллех Шупашкар гарнизонӗн полкӗ тата ҫар техники пулӗ. Вӗсемпе кӑмӑл тӑвакансем Хӗрлӗ тӳремре курнӑҫӗҫ. Репетицисем пуҫланнӑ. Вӗсене ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗчченех йӗркелӗҫ. Шупашкарта йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Вилӗмсӗр полк акци иртӗ. Унӑн шайӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Уява халалланӑ мероприятисем ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчех пуҫланӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре, сӑмахран, хула ҫыннисене Ҫӗнтерӳ юррисене шӑрантарма чӗнеҫҫӗ. Ача пахчине ҫӳрекенсем вара парада хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшпе саккӑрмӗшӗсенче вара Ҫӗнтерӗве халалланӑ пӗрлӗхлӗ урок иртмелле. Уява тивӗҫлӗ шайра паллӑ тумалла. Вӑл кашнин чунӗнче мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫураттӑр, нумайлӑха асра юлтӑр, терӗҫ ларӑва пухӑннисем. Анчах та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансем пирки пӗр кун ҫеҫ мар, ытти чухне те аса илмелле. Вӗсене пур енлӗн пулӑшмалла, пурӑнмалли условисене лайӑхлатмалли ҫинчен те манмалла мар. Ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа вуниккӗмӗшӗччен вара республикӑри ял-хуласене транспортпа тӳлевсӗр илсе ҫӳремелле. Михаил Игнатьев Транспорт министерствине ветерансем умӗнчи тивӗҫе мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесех тӑмаллине астутарчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Паха тата хӑрушлӑхсӑр ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн пӗлтӗр Ҫӗнӗ Шупашкарти 15 ҫул лаптӑкне юсаса ҫӗнетнӗ, анчах та ӗҫсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫламанран йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Мӗншӗн нумаях пулмасть ҫӗнетнӗ ҫулсене тепӗр хут юсамалла пулса тухнӑ? Ыйту тупсӑмне шырама халӑх фрончӗн хастарӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вырӑна ҫитсе килчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ Семенов урамӗпе кунне вун-вун автомашина иртсе ҫӳрет. Пӗлтӗр ӑна пахалӑхлӑ тата хӑрушсӑрлӑ ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн юсаса ҫӗнетнӗ. Пӗрре пӑхсан пӗтӗмпех йӗркеллӗ, анчах та специалистсен ҫивӗч куҫӗ тӳрех кӑлтӑксене тупса палӑртать. Ӗҫсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫламанранах кунта урапа лакӑмӗ йӗркеленнӗ. Эпир ҫак гаранти гарантинче тӑнӑ ҫулсене тӗрӗслесех тӑратпӑр. Ҫакӑн пек ситуаци пирӗн Пионерски урамӗнче тата Семенов урамӗнче тата Южный урамӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта. Пионер урамӗнчи ҫула та пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗнче юсаса ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Анчах та ку вӑхӑтлӑха анчах иккен. Хӗл каҫнӑ хыҫҫӑн асфальт ҫийӗ тӗпренме пуҫланӑ. Палӑртнӑ йӗркепе килӗшӳллӗн юсав ӗҫӗсене вара пилӗк-ултӑ ҫулта пӗрре ирттермелле. Кунашкал тӗслӗхсем тата та пур. Советски урамӗнчи ӗҫсене те ҫапла подрядчикӑн тепӗр хут пурнӑҫласа тӑкакланма тивӗ. Ҫулсен пахалӑхне вара халӑх фрончӗн хастарӗсем тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пурте пӗрле пухӑнса ҫуркуннепе ӗҫ уявне кӗтсе илес йӑла вун-вун ҫул пырать. Чӑваш Енре те ҫак паллӑ кун килте лармаҫҫӗ. Пахча ӗҫӗсене пуҫланипе танах чылайӑшӗ уява ҫитме тӑрӑшать. Парти членӗсем, предприяти коллективӗсем, студентсемпе ветерансем Чапаев скверӗнче пуҫтарӑнчӗҫ, Хӗрлӗ лапама ҫити утрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшне пуҫласа ӗҫлекенсен прависене хӳтӗлес тӗллевпе йӗркеленӗ. Паян вара чылайӑшӗ демонстрацие халӑхпа пӗрле пулас, ҫурхи лӑпкӑ кунпа киленес, ӗҫтешсемпе пӗрле канас тӗллевпе тухать. Ӗлӗкрех эпир ҫамрӑк чухне ҫак уява чӑн та питӗ вӑйлӑ асӑнаттӑмӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн ун чухне ҫамрӑксем эпир пулнӑ. Пысӑк купӑссемпе, юрӑсемпе утаттӑмӑр урам тӑрӑх. Паян халь ҫак уява чыслама пуҫланӑ пирки чун савӑнать. Пӗтӗм чӑвашсен тусӑмне тӑрӑнать. Пӗтӗм чӑваша ҫӗклес килет, вӑйлӑрах тӑвас килет. Чӑваш чӗлхи ҫӗкленсе пытӑр малалла та, халӑх пӗрлешсе пытӑр. Эпир пӗтӗм ушкӑнпа пухӑнса пӗр кӑмӑллӑн, илемлӗн, пӗр. Командӑра утса хамӑрӑн пӗрле пулнине кӑтартас килет. Эпӗ медицина отраслӗнче ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа та пурне те питӗ ҫирӗп сывлӑх сунас килет, ӑнӑҫу, телей сунас килет. Ҫак май праҫникӗ пек телейлӗ те хӗвеллӗ, илемлӗ кун пултӑр сирӗн пурнӑҫра яланах. Кашни ҫулах пирӗн республикӑра, пирӗн республикӑн тӗп хулинче Шупашкарта ҫав тери пысӑк уяв иртет. И тата эп каласшӑн, кашни ҫул ҫак уяв хитререх те ҫын, кунта хутшӑнакан ҫынсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫакӑн йышши митингсем кашни районта иртрӗҫ. Шупашкарти демонстрацие 35 пин ҫын хутшӑнчӗ. Уяв программи пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗпе вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен вилӗмсӗр полк акцие улттӑмӗш хут ирттерме хатӗрленет. Хулара пурӑнакансем кӑҫал та вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе тӗп урам тӑрӑх утса тухӗҫ. Хальхинче акцие хутшӑнакансем наци библиотекин скверӗнчен 12 сехетре хускалаҫҫӗ. Малалла Хӗрлӗ тӳреме ҫитиех ҫитеҫҫӗ. Вилӗмсӗр полк пуҫарӑва хутшӑнас тесен фронтра пулнисен сӑнӳкерчӗкне пичетлесе килмелле. Акцие кашниех хутшӑнма пултарать. Патриотизм проекчӗн тӗллевӗ – вӑрҫӑ хирӗнче пурнӑҫран уйрӑлнисене сума сӑвасси, асаилӳсене упраса хӑварасси. 800 ытла юрӑ, хор, романс, инструментпа каламалли пьеса авторӗ сӑмах Филипп Лукин композитор пирки пырать. Ҫак кунсенче тӑван искусствӑшӑн чунне парса ӗҫленӗ ентешӗмӗре халалласа пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри юлташсене юрӑпа савӑнтарар конкурс-фестиваль иртрӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Филипп Лукин ячӗпе хисепленекен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс-фестивале ҫӗршыври пилӗк хуларан юрӑҫӑсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ хамӑр тӑрӑхран. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫалхи конкурсантсем пӗри тепринчен вӑйлӑрах. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ахӑртнех ҫӑмӑлах пулман. Юрӑ уявӗ икӗ тапхӑрпа иртрӗ. Финала вара чи лайӑх юрӑ шӑрантаракансем лекме пултарчӗҫ. Филипп Миронович юррисем пирӗн хушӑра янраҫҫӗ. Апла пулсан Филипп Миронович пирӗнпе пӗрле. Эпир ӑна манман, халӑх манман. Ман та паян ҫакна питӗ калас килет. Филипп Миронович пек пирӗн композиторсем пилӗк орден илни чӑвашра ҫук. Филипп Миронович пилӗк орден кавалерӗ. Филипп Миронович ячӗллӗ конкурс пиллӗкмӗш хут иртет. 1994 ҫулта ноябрь уйӑхӗнче Филипп Миронович музыка училищинче ӗҫленӗ хута илсе пӗрремӗш конкурс музыка училищин преподавательсем тӑрӑшнипе пулса иртнӗ вӑл. Малтанах юлташсене юрӑпа савӑнтарар конкурсра вокалистсем хутшӑннӑ пулсан халӗ вара хор коллективӗсем те куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Ҫапла Соловушки хор коллективӗ лауреат ятне ҫӗнсе илчӗ. Красноармейски салинче уйрӑмах пултаруллӑ ҫынсем пуррине асӑннӑ конкурс тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Ывӑнма пӗлмен композитор ентешӗсем ҫапла чылай хор ятне ҫӗнсе илчӗҫ. Красноармейски районӗнче чылай ҫул водительте тӑрӑшакан Юрий Данилов та юрлама юратакансен йышӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Ҫакӑнта ҫӗнтернине пӗлсессӗн, иккӗмӗш вырӑн йышӑннине пӗлсессӗн, чӑнах та савӑнӑҫ, пысӑк савӑнӑҫ. Мӗншӗн тесессӗн Филипп Миронович Лукинӑн ҫакӑн пек конкурсӗнче ҫӗнтерме пултарнӑшӑн маншӑн пысӑк телей темелле ӗнтӗ ӑна. Юлташсене юрӑпа савӑнтарар конкурс-фестивальте ҫӗнтерекенсем пурте ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Республика кунӗнче хӑйсен юррисемпе савӑнтарӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Красноармейски салинче иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарти чиркӳпе истори музейӗ ыркӑмӑллӑх тӗнчине йыхравлать. Ӳнерҫӗсем япӑх куракан тата суккӑр ачасем валли сӑваплӑ ҫынсен кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫсене сывлӑх енчен хавшак ачасем вӗренекен республикӑри пур шкула та илсе ҫитерӗҫ. Ӳнер тӗнчи тинех ҫак ачасемшӗн пӗр утӑм ҫывӑхрах пулчӗ. Татьяна Быковская картинӑсене нихӑҫан та алӑпа тӗкӗнсе курман тет. Кунта вара мӑкӑрӑлчӑк кӳлепесене йӑлт тытса пӑхса ӑнланать хӗр. Ӑҫта чӗрчун, йывӑҫ е ҫын кӗлетки. Кашни ӗҫ ҫинче мӗн сӑнланине вулама пулать. Святая мученица Христина. Асап курса вилнӗ сӑваплӑ Христинӑпа Анна. Кунта ӳкернӗ пирӗшти ҫав тери килӗшрӗ мана. Но мне вообще нравится святых. Таса ҫынсен пурнӑҫӗ пирки пӗлме ытларах тӑрӑшатӑп. Уйрӑмах сӑваплӑ Матрона килӗшет. Кун пек майпа йӗркелӳҫӗсем хӑй пурнӑҫне православи тӗнӗпе ҫыхӑнтарнисен, тӗрӗслӗхшӗн кӗрешнисен кун-ҫулӗпе ачасем ҫывӑхрах паллашасса шанаҫҫӗ. Шупашкарти чиркӳпе истори музейӗнче тӑрӑшакан ултӑ художник Серафим Саровский, Давид Горейджейский, Иоанн Русский, Роман Кесарийский тата ытти шар курнӑ ҫынсене историре чӑн пулнӑ тӗрлӗ лару-тӑрура ҫырнӑ. Курава 18 ӗҫ тӑратнӑ. Ҫак выставкӑна эпир пӗтӗм тӗнчери конкурс православной инициативы май панӑ пирки хатӗрлерӗмӗр. Мускава кайма май параҫҫӗ. Мускавра эпир тӗл пулатпӑр школа-интернат, пӗрремӗшпе иккӗмӗшсем Сергиев Посада каятпӑр. Унта каллех атьсемпе пӗрле пысӑк ӗҫ йӗркелеме хатӗрленетпӗр. Волонтерсем тоже пулӑшса пыраҫҫӗ пире. Картинӑсенче мӗн ӳкернине ӑнланма ҫӑмӑл. Кӳлепесене пӗр-пӗринчен аяккарах вырнаҫтарнӑ. Экскурсоводсем кашни ачана ӗҫсемпе паллашма пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Татьяна Филатова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла сире светофор лавккапа паллаштаратпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пахчаҫӑсемшӗн тахҫантанпах кӗтнӗ тапхӑр тинех ҫитрӗ. Ӗҫлемелли хатӗрсем кирлӗ пулсан светофор лавккана ҫитме васкӑр. Шӑвармалли, кӑпкалатмалли япаласем, калуш таврашӗ кунта йӑлт пур. Тавара ваккӑн сутакан лавкка склачӗ Ҫӗмӗрлере 3 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Валентина Хренкова кунта яланах кӗтнӗ хӑна. Ӑна уйрӑмах Чӑваш Енре туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ килӗшет. Витре садра пире как раз лайӑх ку это, мӗнле калас, ҫӗмӗрӗлмест те качественный. Полотенцесем подарок пама та хаклӑ мар. Набор питӗ лайӑх. Чебоксарский ҫӑнӑх кунта питӗ лайӑх. Кукӑлӗсем те тутлӑ пулаҫҫӗ. Сутуҫӑсем халӑх ҫу вӑхӑтӗнче уҫӑ сывлӑшра ӗҫме-ҫиме юратни пирки те манман. Лавккара темӗн тӗрлӗ кӑлпасси, сысна какайӗ те пур. Ӑна туянас тесе Полина Шпынева ятарласа Пӑрачкавран килсе ҫӳрет. Кунта ӑна аш хакӗ илӗртет. Алексей Иванов та юнашар Хӗрлӗ Чутай районӗнчен уйӑхне пӗр-икӗ хут Ҫӗмӗрлене тавар илме ҫитет. Паян вӑл кирлӗ, ыран тепре кирлӗ, веҫех пур кунта. 38 тенкӗ тӑрать ҫак лампочка. А магазинсенче вӑл вообще, наверное, 100 тенкӗ ытла тӑрать. 200 патнелле? 200 патнелле ҫын. Пур япала та кунта мӗнле каламалла, ытти магазинчен йӳнӗрех. Хаксем йӳнӗ пулни лавкка тавара тивӗҫтерекенсемпе тӳрремӗн ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май светофорти продукци хушса хаклатманнипе пӗрех. Кунта Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесӗнчен турттарса килнӗ 2000 ытла тӗрлӗ тавара туянма май пур. Вӑл шутра апат-ҫимӗҫ те, килте усӑ курмалли техника та, ҫи-пуҫ, тӳшек-минтер, ҫуса тасатакан шӗвексем те. Паян мӗн туянтӑр? Ачасене валли конфет-печени, тип ҫу. Пасар хакӗнчен намного йӳнӗрех хакӗсем. Оптом илсен тата скидкӑсем пысӑкрах. Пасарта скидка ҫук. Лавккара час-часах укҫа перекетлеме май паракан акцисем иртеҫҫӗ. Халӗ, калӑпӑр, 1000 тенкӗлӗх тавар туянсан 5 литр тип ҫӑва 199 тенкӗ те 90 пуспа туянма май пур. Светофор лавкка Ҫӗмӗрле хулинчи автовокзала хирӗҫ Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш А хушма ҫуртра вырнаҫнӑ.